nɛ kɛ kuën kɛ nɛn nɛy tɔ. Kɛ ɣöö yɛn kuëëni ni la wa ba maar go̱o̱r. Ɛ ruac ɔ cä go̱o̱r. Kɔn diaal mi jiäk kɔn, jiäk kɔn. Kɔn diaal mi gɔw kɔn, gɔw kɔn. Thilɛ mi yɔal i̱ friend and hostile. Jɛn, it is an abuse lɛ community dan. And I made it very clear, ɣän cia ruacdɛ ya lip. Kɛ ɣöö kumɛ mɛ ɛn harka mɛ ci kulɛ ben, ci rɔ bi loc ala kumɛ mɛ. Ɛ harka Nuääri. La̱rkɛ jɛ dhɔk Nuääri. Kä dhɔr yɔal i̱ buɔ̱ny, ɛ buɔ̱ny Nuääri. Kä nɛy tëë kɔn tëë jak na ɣöö bi na jiäk ɛ Mengistu kɛ Nuääri. So ram mi laar jɛ ɛnɔ cɛ kac ni kä kuɔr kä bar dɔɔr. Kɛl mi bia ŋa̱c kɛ ɣöö cuk wee ɣän ma kä ɣän gua̱n tɛɛr kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ mi didiɛn. Thilɛ mi cɔal i̱ kumɛ ja̱a̱nä mi wee wä lat. Bi Kuoth jak wä bɛ moc riɛm. Kɛ kumɛ ɛ kumɛ Jinub. Ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ja̱a̱ŋ ɛ gabila kɛl kä 64. You don't give credit lɛ raan mi ci lät kɛl ɛna. Ɛ jɛ wä wi̱i̱dun ɛ gɔaa ruac. Ɛnɔnɔ nyɛ ni a lath wi̱i̱ ɛ Nuääri. Kumɛ ja̱a̱n, kumɛ ja̱a̱n, kumɛ ja̱a̱n. Ja̱a̱ŋ jiäkä kumɛ nikä. Mi wi̱i̱ wä liŋ. Ci rɔɔdu ŋäth ɛ ɣöö ji̱n gat wec ɛmɛ kiɛ ji̱n nya wec ɛmɛ. Kä rɛw ti kä wä wi̱i̱du. Ko̱r inan in bokɛ naan. Yiëë ni nɛɛr Riek Machar kɛnɛ ji̱ kumɛ. Ca kulɛ lar kɛ thok mi göl. Ɛ ko̱r a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ. Mi cɛ i̱ wä ji̱ wanɛ mi bɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ la bok kɛ kɔn ɛ jalabni. Kä ka̱n ɛ Jinub päl. Kä ka̱n ɛ mëë go̱o̱n ɛ päl. Liŋä däŋ gɔaa ruacɔ. Kä thilɛ wut nath kiɛ wut Nuääri mä jiɛc ɣöö Jubɛ. Kä thilɛ gat mä jiɛc ɣöö Jubɛ. Kä thilɛ cieŋ mä jiɛc ɣöö Jubɛ. Thilɛ mä thil tuk. Thilɛ mä te tuk mä dee pa̱ŋ ci tuk. A ruac ɛmɔ liɛŋɛ nɛ gɔaa kɔn nɛy ti. Gat Machar ba luny. Nhɔakɛ jɛ kiɛ lo̱kɛ jɛ ba luny. Mandela gat ɛ te run 77 wun. Kä kärɛ South Africa bä ruac. Jɛ ruac in go̱o̱r bä la̱a̱c. Ɛ lɔcdun ci te nhial. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛ guic. Mi ci rɔw go̱o̱r ɣöör, a ɣöör wumɔ bɛ lɛni jiɛn. La wä dhɔl mëëdan. A wurɛ. Ɛn dhɔl di̱i̱t ɛmɔ yio̱o̱ nööŋɔ. Cäŋ ɛ ba kärɔ. Biɛ nɛn ɛ waŋdu. Mi la juɔc kɛ ji̱ rɛy waŋ kiɛ rɛy tɔ̱rä. Ɛn dhɔl di̱i̱t ɛmɔ ya nööŋɔ. Bɛ te nɛ cäŋ mi ba cɔl ba la wä gär. Ɛn dhɔl ya naath ɔ bɛ lɔ nɛn ɛ waŋdɛ. Go̱o̱r Yecu.